Можга ёросысь кырӟась Сергейёс туннэ тӧр шорын. Дубае кошкемзэс тодӥсьтэмез ик ӧй вал кадь. Соиз но валамон, ёросысь кырӟасьёс понна со зэмам ческыт уйвӧт выллем луиз. Кин но шум уз поты ведь, а? Васькиськом шуныт интые, куазь шуныт, пумитало капчи. Пуктӥзы, нуо интые, ми ведь огмы но кылэз но ум валаське. Ми как бы чуть не на пальцах, то есть вань телефонын али вот запросто кинэ ке кыл тодӥськод, и можно вераськыны, видимо, оказывается, валаны. Дубаын ортчем бадӟым ужрадэ сюрес усьтӥськиз Санкт-Петербургын «Золотая Пальмира» калык куспо фестиваль бере. Быгатонлыкъёссэс конкурсэз радъясьёс синйылтӥзы. Соос ик удмурт кырӟасьёслы ӧтён ыстӥзы. Огазеям Араб Эмиратъёсы 16 кунъёсысь 300-лэсь ятыр кырӟасьёс, эктӥсьёс но крезьгурчиос люкаськылӥзы. Кырӟанъёс нуллӥм, нырысетӥ кырӟан вал мынам, «Лувыло тыръёс», кылъёсыз но, крезьгурез но, но кыкетӥез вал, кылъёсыз «Тыныд яратонэ», сое гожтӥз Кайсин Сергей, крезьгурзэ но кылбурзэ гожтӥз Татьяна Чернова. Ну, тупатъяз тоже ачиз кӧня ке Сергей Кайсин. Кызьы шуизы жюри, ну, кызьы ай ке обсуждение вал ини ке, сразу шуизы, что куинь кузя ик тае шорам учкизы но, тӥ, пе, милемлы туж кельшиды. Ми, потому что ваим удмурт кырӟан, валам, что это фестиваль национальных культур. Ми, пе, кельшиды, как будто доре вуылӥм кадь потэ, потӥз кадь со, шуо. Потому что кырӟам но, эктӥм но. «Вить Сергейёс» ансамбль шаерамы улӥсьёслы тодмо луиз «Элькуновидение» ӵошатсконын вормем беразы. Али соос ог интыязы уг сыло, выльдӥське репертуарзы, ялан кыӵе ке конкурсъёсы пыриськыны тыршо. Дуннеез учкем потэ, конечно, но нош ик со конкурсъёсы ветлыкы астэ но мертамед потэ мукет коллективъёсын, кыӵе тон адӟиськод мукетъёсыз пӧлын, кыӵе соос и выль тодматсконъёс, шуисько ук, со одно ик будэтэ, будэтэ аслэсьтыд уровеньдэ. Дубае ветлэмзы артистъёслы выль малпанъёссэс улонэ пыӵатонлы бурдъятӥз. Матысь дыре соос шаерысьтымы учкисьёс доры вуылозы. Калык куспо фестивальысь нырысетӥ степеньё лауреатъёсты тулыс адӟыны луоз Ижкарысь сцена вылын но. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.